Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Niam tub kuv hlub, txhais tes puab tsis nrug, thaum koj yug kuv tau los, koj lub kua muag ntws, tu tau kuv hlob los ntau zaus tsis mloog lus, los niam tseem lus tu kuv lub siab. Vim tsis nkag siab txog niam lub me kua muag, uas lub neej tsis nco xav thaum peb tseem muaj siab nyob. Thaum kuv tsis dheev los sij hawm tsis tig rov, mus ua zoo peb tsis txhob tos. Niam kuv hlub koj tshaj txhua tus ntiaj teb no, hlub ncauj tsis hais, nplooj siab xav ntsoov ntsoov txog, tsis muaj leej twg pib tau niam qe mi no. Niam txoj kev hlub loj kawg hais tsis paub tag, hais tsis muaj hnub tag. Vim tsis nkag siab txog niam lub me kua muag, uas lub neej tsis nco xav thaum peb tseem muaj siab nyob. Thaum kuv tsis dheev los sij hawm tsis tig rov, mus ua zoo peb tsis txhob tos. Niam kuv hlub koj tshaj txhua tus ntiaj teb no, hlub ncauj tsis hais, nplooj siab xav ntsoov ntsoov txog, tsis muaj leej twg pib tau niam qe mi no. Niam txoj kev hlub loj kawg. Nyob zoo peb ib tsoom ntseeg sawv daws cov uas hlub hauv peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv yog tus uas muaj txoj kev hlub rau peb sawv daws, es pub rau peb tau los koom ua ib tsev neeg hauv Vajtswv txoj kev hlub uas yog hauv peb tus Tswv Yexus Khetos. Es yog hais tias peb yog ib tsev neeg lawm ces peb yuav los sib koom ua ke, sib txhawb dag txhawb zog los yog sib koom ua ke rau Vajtswv tes hauj lwm los ntawm txoj kev sib hlub sib pab uas peb yuav ua ua ke mus lawm yav tom ntej. Es Vajtswv txoj lus hnub no uas kuv coj tuaj rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke, yog hais txog Vajtswv tej hauj lwm uas peb sawv daws yuav tau ua, vim peb sawv daws yog Vajtswv cov me nyuam, yog Vajtswv cov tub cov ntxhais. Es yog li ntawd peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus uas kuv yuav coj peb los sib cog kawm los yog los saib ua ke, nyob rau ntawm phau ntawv Lukas uas peb yuav los sib cog kawm ntawm tshooj 1 nqe 38 qhov ntawd. Tab sis zaj no ces kuv twb coj peb kawm los lawm ib yam lawm es tshuav ob yam peb rov qab los kawm txuas ntxiv. Mas ua ntej uas kuv yuav coj peb los kawm Vajtswv txoj lus ces kuv coj peb sawv daws es peb koom siab peb thov Vajtswv pab rau peb kawm Vajtswv txoj lus nyob rau lub sij hawm hnub no. Peb Leej Txiv Vajtswv Ntuj, peb tus Tswv Yexus uas yog peb tus Vajtswv tus uas loj kawg nkaus, peb sawv daws thov txhawb nqa qhuas koj, thov ua koj tsaug uas koj yog Vajtswv tus uas hlub peb sawv daws thiab nrog nraim peb nyob. Es Vajtswv, me yau yuav coj koj txoj lus los rau peb sib cog kawm ua ke nyob rau lub sij hawm hnub no. Es me yau tus kheej yog neeg txhoj neeg txhaum xwb, me yau vam khom koj, thov koj tus Ntsujplig Dawbhuv yog tus uas yuav coj me yau txoj kev thiab pab rau peb kawm koj txoj lus hnub no, kom peb yuav tau txais tej lus txhawb siab txhawb dag txhawb zog qhia peb, kom peb txawj lub neej raws li koj lub siab nyiam. Es Vajtswv, muab peb sawv daws tso rau ntawm koj xwb, thov koj tshem dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim txoj kev phem kom txav deb ntawm peb sawv daws txhua leej txhua tus, kom tsis muaj feem rau peb, yuav los ua rau peb tsis to taub koj tej lus thiab txeeb koj tej lus hauv peb lub siab, hauv peb txoj kev nkag siab mus. Es Vajtswv, peb ua koj tsaug es peb tuav peb tus Tswv Yexus lub npe thov tej no, Amees. Mas peb tsoom sawv daws, kuv yuav coj peb rov qab los sib cog kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv rau yam peb tau kawm dhau los lawm, uas peb tau kawm nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Lukas tshooj 1 nqe 38 qhov ntawd uas yog ib nqe xwb, tab sis nws muaj peb yam uas peb yuav kawm ua ke nyob rau ntawm nqe no, uas yog hais txog Maiv Liag tus kheej los yog Maiv Liag lub neej los txhawb peb sawv daws txoj kev ntseeg. Tab sis mas peb kawm lawm ib lub ntsiab lawm es tshuav ob lub ntsiab lus kuv coj peb los kawm txuas ntxiv. Kuv muaj kev cia siab tias lub ntsiab lus ib koj nrog kuv kawm lawm yuav pab tau koj muaj kev nkag siab to taub thiab. Txawm li cas los yam ob yam peb yuav kawm no yuav txhawb tau peb lub dag lub zog ib yam nkaus li ntawd thiab. Es Vajtswv txoj lus kuv yuav coj peb rov qab los nyeem dua ua ntej peb yuav los kawm. Uas hais li no nyob rau ntawm phau ntawv Lukas tshooj 1 nqe 38 hais tias, Maiv Liag thiaj hais tias, Kuv yog tus Tswv tus nkauj qhev, cia li muaj raws li koj tej lus. Ces tus tub txib saum ntuj txawm ncaim mus lawm. Yog li ntawd, ntawm zaj no tau qhia rau peb paub hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam, zoo xws li Maiv Liag uas yog Vajtswv ib tug ntxhais uas nws muaj lub neej ntawm txoj kev ntseeg thiab ntawm lub neej uas zoo rau Vajtswv uas yuav siv nws los yog xav siv nws rau Vajtswv tes hauj lwm. Yog peb mloog Maiv Liag tej lus hais mas nws hais los ntawm qhov uas muaj kev ntseeg, yam uas tsis xoom xaiv Vajtswv los yog yam uas tsis ua xyem xyav rau Vajtswv hais tias, Ub, tej lus uas Vajtswv los hais ntawd mas xyov puas muaj li ntawd. Maiv Liag tsuas yog noog hais tias, Tus Tswv, kuv yog tus ntxhais nkauj xwb xwb es puas muaj tau li koj hais? Tus Tswv tias, Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv yuav ua rau koj kom koj muaj li ntawd. Ces Maiv Liag tias, Yog li ntawd ces thov kom muaj raws li tus Tswv hais. Maiv Liag tsuas yog noog thiab tus Tswv qhia ces Maiv Liag ntseeg thiab txais yuav tej uas tus Tswv hais ntawd. Mas yog li ntawd, ntawm Maiv Liag lub neej yam uas peb yuav kawm no, kuv thiaj li muab coj los rau peb sib cog kawm ntawm peb yam uas yog yam ib peb twb kawm los uas qhia peb paub tias, ib, peb yog Vajtswv li lawm, peb thiaj yuav tsum tau ua Vajtswv tes hauj lwm. Mas hnub no koj thiab kuv peb sawv daws yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, peb los xaiv yuav tus Tswv Yexus ua peb tus Tswv Cawmseej, peb yog Vajtswv me nyuam uas Vajtswv tau pub feem rau peb lawm. Raws li Vajtswv txoj lus tau hais ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 1 nqe 12 qhov ntawd, uas hais tias thaum peb tau hnov qhov tseeb thiab peb paub qhov tseeb ntawd es peb txais yuav lawm, Vajtswv kuj pub peb muaj feem ua Vajtswv li me nyuam lawm. Yog peb tau los ua Vajtswv li me nyuam lawm, peb yuav tau ua Vajtswv tes hauj lwm. Yam no yam ib uas peb tau kawm dhau los. Yog li ntawd yam ob thiab yam peb kuv yuav coj peb los kawm txuas ntxiv rau lub sij hawm no, uas yam ob tau qhia rau peb los yog peb yuav los kawm ua ke hais tias, Qhov peb yuav ua Vajtswv hauj lwm ntawd yog lus hais ntawm Vajtswv, los yog lus Nplog hais tias เป็นคำสั่งของพระเจ้า, yog Vajtswv tej lus hais los yog tej lus xaj peb, yog ntawd peb thiaj yuav tsum tau ua Vajtswv tes hauj lwm. Yog peb saib ntawm Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Mathais tshooj 28 nqe 18 19 qhov ntawd mas tus Tswv Yexus tias nej cia li tawm mus, nej cia li tawm mus qhia txoj moo zoo, es mus qhia tib neeg kom lawv ua kuv cov thwj tim, kom lawv paub kuv ntag. Ces muab lawv ua kev cai raus dej hauv Leej Txiv, Leej Tub thiab Vajtswv tus Ntsujplig lub npe. Yog li ntawd, tus Tswv Yexus thaum nws yuav mus saum ntuj nws tau hais rau nws cov thwj tim los yog hais rau peb sawv daws hais tias kom peb yuav tsum tau mus ua Vajtswv tes hauj lwm. Es thaum peb tus Tswv Yexus tau mus lawm, nws tau muab tes hauj lwm no cob rau koj rau kuv peb uas yog nws tus me nyuam, tus tub tus ntxhais, lossis peb yog Tswv Yexus tus phooj ywg li Tswv Yexus tau hais, lossis peb yog Tswv Yexus tus thwj tim thiab, uas peb yuav tsum tau mus qhia txoj moo zoo, tau mus coj lwm leej lwm tus los yog tau mus pab lwm tus. Vim tus Tswv Yexus nws yog peb tus Vajtswv, nws yog tus Cawmseej, tus uas cawm peb thiab xav kom peb mus cawm lwm leej lwm tus. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 1 nqe 49 uas hais tias, Nathana-ees teb Yexus tias, Las npis, koj yeej yog Vajtswv tus Tub, koj yog cov Yixalayees tus Vaj ntxwv. Yog li ntawd tus Tswv Yexus yog koj thiab kuv peb sawv daws tus Vaj ntxwv, thiab nws yog tus Vaj ntxwv ntawm txhua tus vaj ntxwv. Tsis hais tej vaj ntxwv hauv ntiaj teb no los yog tej vaj ntxwv ntawm sab ntsuj plig qhov twg los xij, es tus Tswv Yexus yog peb sawv daws tus nais los yog tus Tswv. Yog li ntawd peb yuav tau ua li peb tus Tswv hais los yog ua li peb tus Vaj ntxwv hais. Yog peb yuav saib raws li peb kev ua neeg nyob ntiaj teb no mas, yog vaj ntxwv xaj ces yeej yuav tsum tau mus ua li, tsis ua mas tsis tau li. Yog li ntawd peb tus Vajtswv hais lawm, tsim nyog koj thiab kuv peb sawv daws yuav tau ua Vajtswv tes hauj lwm, es ua los ntawm qhov uas yus muaj kev ntseeg ib yam li Maiv Liag, thiab cia siab li Maiv Liag, es nug kom nkag siab ces ua ib yam li Maiv Liag, es Maiv Liag ua tus qauv rau peb sawv daws tau xyaum. Es peb muaj tus yam ntxwv zoo li Maiv Liag, es Vajtswv thiaj li yuav siv tau koj tau kuv peb rau Vajtswv tes hauj lwm. Yog peb tsis muaj txoj kev ntseeg li ntawd ces Vajtswv tes hauj lwm yuav tsis tshwm sim tau, los yog tshwm sim los nws yuav nyuaj. Zoo ib yam li Yauhas uas coj ua kev cai raus dej nws txiv uas tsis muaj kev ntseeg. Yog li ntawd thaum lub sij hawm uas xeeb Yauhas ntawd, nws thiaj hais tsis tau lus mus txog thaum uas yug Yauhas, vim yog nws tsis ntseeg. Thiab tsis tas li ntawd xwb, kom peb paub hais tias peb tus Vajtswv yog tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ib qho ntxiv ntawm phau ntawv Loos tshooj 9 nqe 29 uas hais tias, thiab raws li Yaxayas hais ua ntej tias, yog tus Tswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus tsis tseg peb muaj noob cia, ces peb kuj yuav zoo ib yam li lub moos Xaudoos thiab zoo li lub moos Kaumaulas. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub tias Vajtswv yog tus uas muaj hwj chim, thiab qhia rau peb ntxiv tias Vajtswv yog tus uas muaj txoj sia nyob, yog tus Tswv uas muaj txoj sia. Yog peb saib ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26 txog 28 qhov ntawd, nws kuj hais txog qhov no, uas Vajtswv yog tus Tswv uas tsim tib neeg thiab txhua yam, thiab pub tib neeg kav ib puas tsav yam los yog pub lub hwj chim rau tib neeg. Es Vajtswv yog tus uas muaj txoj sia nyob thiab nws tau tsim txhua yam, thiab qhia rau peb paub tias Vajtswv yog txoj kev hlub, los yog Vajtswv yog tus muaj kev hlub. Nws yog peb tus Vajtswv, tus uas tsim peb, thiab dhau qhov ntawd, Vajtswv yog tus Tswv uas nws los tuag txhiv peb los yog theej peb tib neeg lub txhoj. Uas ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 15 nqe 13 tau hais tias, tsis muaj txoj kev hlub loj dhau txoj no lawm, yog qhov uas ib tug tso txoj sia thev nws cov kwv luag. Yog li ntawd qhov no thiaj qhia rau peb pom tias peb tus Vajtswv uas peb ntseeg nws yog peb tus Vaj ntxwv, thiab nws yog tus Vaj ntxwv ntawm txhua tus vaj ntxwv. Es yog li ntawd nws yog peb tus Vaj ntxwv. Qhov ob tuaj qhia peb pom hais tias nws yog tus uas muaj txoj sia nyob los yog nws yog tus uas tsim peb thiab muab txoj sia rau peb. Qhov thib peb tuaj qhia rau peb pom tias Vajtswv nws yog txoj kev hlub los yog Vajtswv yog kev hlub. Qhov thib plaub qhia rau peb pom tias nws yog tus uas los tuag theej peb lub txhoj kom peb tib neeg thiaj li tau txais txoj kev cawm dim. Qhov thib tsib qhia rau peb pom hais tias nws pub txoj kev kov yeej rau peb txhua tus uas ntseeg. Es Vajtswv txoj lus uas nyob rau ntawm phau ntawv 1 Yauhas tshooj 5 nqe 4 txog nqe 5 thiaj hais tias, rau qhov txhua tus uas yug ntawm Vajtswv los kov yeej lub ntiaj teb, thiab peb txoj kev ntseeg yog qhov uas kov yeej lub ntiaj teb. Leej twg kov yeej lub ntiaj teb tsuas yog tus uas ntseeg tias Yexus yog Vajtswv tus Tub xwb. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, qhov no qhia rau peb pom txog qhov uas peb yuav ua Vajtswv tes hauj lwm, kom peb paub txog peb tus Vajtswv tias peb tus Vajtswv yog tus zoo li cas thiab yog tus twg tiag, es puas tsim nyog peb mloog nws tej lus hais thiab peb ua nws tes hauj lwm. Yog li ntawd peb yuav tau ua nws tes hauj lwm raws li nws tau hais peb. Yog li ntawd peb yuav los saib rau yam peb uas hais tias peb ua Vajtswv hauj lwm yog peb cheem tsum txais Vajtswv koob hmoov. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, peb txhua leej txhua tus peb mus ntseeg Vajtswv peb tsis yog lam ntseeg es tag xwb. Peb sawv daws yeej kaj siab thiab to taub thiab yeej pom tau tias peb sawv daws mas cheem tsum Vajtswv kawg li. Peb nyuam qhuav los ntseeg kiag Vajtswv xwb mas peb yuav siv kom Vajtswv pab yam ub yam no rau yus, tsis hais kho mob lauj, ua ub ua no tej rau yus. Muaj ib txhia peb los ntseeg Vajtswv twb yog peb xav kom Vajtswv pab peb, kom peb dim ntawm peb txoj kev nyuaj siab, dim ntawm teeb meem, dim ntawm kev mob kev nkeeg, dim ntawm dab ntxwg nyoog. Los ntseeg ces xav kom cov ntseeg pab es thiaj li los ntseeg thiab. Yog li ntawd peb yeej cheem tsum txoj kev pab kawg, yog li ntawd peb thiaj los ntseeg Vajtswv. Mas yog li ntawd peb cheem tsum kev pab lawm peb yuav tsum ua Vajtswv li hauj lwm. Peb ua Vajtswv li hauj lwm kuj yog peb cheem tsum kev pab. Peb ua Vajtswv hauj lwm peb thiaj li tau kev pab. Es yog tias hnub no koj xav tau Vajtswv li koob hmoov, koj yuav tau ua Vajtswv txoj hauj lwm. Vim qhov peb ua Vajtswv li hauj lwm ces peb yeej xav tau kev pab ntawm Vajtswv. Mas peb tes hauj lwm yuav tawg paj txi txiv, yuav tau txais koob hmoov ntawm Vajtswv yog qhov uas peb ua. Es yog peb los ntseeg Vajtswv es peb los nyob dawb xwb, es thov Vajtswv pab peb tas zog xwb, ces tej zaum Vajtswv yeej pab peb thiab mas, tab sis mas peb yuav tsis tau txais koob hmoov ntawm peb lub neej. Ua piv zoo li tej lag luam uas peb tsis ua lag ua luam ces peb yuav tsis tau kas nplais, tsis tau tshaj thawj rov qab los. Tab sis yog peb ua lag ua luam no ces peb yuav tau rov qab los. Qhov kuv hais no tsis tau txhais tias kom peb ua luam rau Vajtswv, tsis yog li ntawd, tab sis mas piv ua kev nkag siab rau peb uas nws zoo li ntawd xwb. Es hnub no koj ua Vajtswv li hauj lwm lawm, ces koj yeej meem thov Vajtswv ntag, Vajtswv yeej yuav muab rau koj. Vajtswv txoj lus tau hais ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 15 nqe 7 hais tias, yog nej txuas rau ntawm kuv thiab nej khaws kuv tej lus cia rau nruab siab lawm, nej xav yuav yam twg cia li thov, nej yuav tau yam ntawd. Yog nej khaws Vajtswv tej lus rau nruab siab thiab ua lawm, ces Vajtswv yuav muab rau nej los yog yuav teb nej, es nej xav tau ces thov. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, nej tus kheej xav li cas xwb, nej ua Vajtswv li hauj lwm yog nej muaj hom phiaj rau yam twg. Peb ua Vajtswv li hauj lwm ib qho tseem ceeb yog peb xav kom Vajtswv pab peb, xav kom Vajtswv foom koob hmoov rau peb lub neej, kev ua neej, tsis hais peb yuav ua lag ua luam, ua liaj ua teb, kawm ntaub kawm ntawv, ua yam twg los xav kom Vajtswv pab rau peb, foom koob hmoov peb, kom peb yuav ua tau raws li lub siab xav. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, yog hnub no koj ua Vajtswv tes hauj lwm lawm, koj yeej meem thov Vajtswv rau koj lub luag hauj lwm uas koj ua ntawd, kom Vajtswv foom koob hmoov kom koj ua tau zoo, kom koj muaj lub laj lim tswv yim los pab tes hauj lwm, los txhawb tes hauj lwm ntawd. Tsis hais koj yuav ua tes hauj lwm ntawd rau sab twg, tsis hais koj yuav ua Vajtswv tes hauj lwm uas yog ib qho tseem ceeb kawg los thov Vajtswv. Vajtswv yuav pub laj lim tswv yim kev txawj ntse rau koj txawj ua Vajtswv tes hauj lwm yam uas koj ua ntawd. Los yog koj ho yuav ua yam hauj lwm twg los thov Vajtswv pab rau koj, es nco ntsoov Vajtswv lub luag hauj lwm koj tsis txhob muab tso pov tseg, nco ntsoov ua, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj. Peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus uas kuv muab coj los rau peb sawv daws sib cog kawm me ntsis ntawm ob lub ntsiab los txhawb peb ua dag lub zog li no xwb. Uas yam ib tau qhia rau peb paub txog hais tias peb ua Vajtswv li hauj lwm vim yog Vajtswv hais kom peb ua ntag. Yam ob, peb ua Vajtswv li hauj lwm vim yog peb xav tau koob hmoov ntawm Vajtswv los yog xav tau Vajtswv lo lus teb uas Vajtswv pab peb, es peb thiaj li ua Vajtswv tes hauj lwm. Es yog peb ua Vajtswv tes hauj lwm lawm, thov Vajtswv pab rau peb ntag. Peb xav tau kev pab yam twg los thov Vajtswv. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws uas tau pub lub sij hawm tuaj kawm Vajtswv txoj lus los yog tau mloog Vajtswv txoj lus ntawm zaj no, kom yuav pab rau peb sawv daws thiab txhawb tau peb sawv daws txoj kev ntseeg thiab peb sawv daws kev ua Vajtswv hauj lwm mus raws li Vajtswv lub siab nyiam. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws. Lub sij hawm tau tag lawm thiab ces kuv coj peb sawv daws Koom siab ua ke peb thov Vajtswv pab rau Vajtswv txoj lus uas peb tau kawm dhau los rau peb sawv daws. Txiv Vajtswv ntuj, peb tus Tswv Yexus, peb ua koj tsaug rau koj tej lus uas peb tau sib cog kawm me ntsis dhau los ntawm ob lub ntsiab uas hais txog Maiv Liag uas yog koj ib tug ntxhais tau pub lub neej rau koj. Es Vajtswv, thov koj pab rau peb lub neej kom yuav txhawb tau peb lub neej ua tau ib yam li Maiv Liag hlub, kom peb yuav muaj kev cia siab kev ntseeg rau koj, pub tau peb lub neej rau koj uas yuav siv rau koj tes hauj lwm kom tawg paj txi txiv. Es thov koj pab rau peb lub siab txoj kev xav kev ua neej, kom peb sawv daws yuav tswj peb tus kheej, npaj peb lub siab ua tau li koj tej lus txib tej lus hais rau peb, pub kom peb muaj lub siab mos siab muag. Thov koj tshem dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm, lub siab phem, lub siab tsis zoo, lub siab ntiaj teb uas ntshaw ntau yam ntau tsav nyob hauv lub ntiaj teb no. Thov koj rhuav tshem lub siab ntawd mus, pab kom peb kov yeej txoj kev phem ntawd hauv peb lub neej, es peb yuav ua tau ib tug neeg mloog lus li koj qhia. Muaj coob leej ntau tus tseem ua tsis tau laib kiag li Vajtswv, es thov koj pab rau peb sawv daws thiab. Thov koj txhawb peb sawv daws dag lub zog nyob rau lub sij hawm hnub no, tus uas tau hnov tshwj xeeb thiab cov tsis tau hnov tsis tau kawm los Vajtswv thov koj pab rau koj cov me nyuam cov ntseeg sawv daws, kom tsis txhob mus qauj rau tej kev ntiaj teb kev lom zem, kom lub neej thiaj li yuav tsheej yuav ntseg thiab yuav zoo los yav tom ntej, kom peb ib leeg thiaj yuav pab tau ib leeg tiag tiag ntawm tej hauj lwm uas peb yuav ua, uas yog koj tes hauj lwm. Es muab koj txoj lus hnub no thiab peb sawv daws uas peb tau los kawm, uas yog koj cov me nyuam sawv daws fij thiab tso rau ntawm koj, ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Koj yog txhua yam uas kuv xav tau kawg nkaus, koj yeej nyob rau hauv kuv lub siab txhua hnub. Muaj nyiaj ntau npaum li cas lub siab tsis xav thiab tsis ntshaw, tseem nyuaj lub siab kawg nkaus. Kuv nyuaj lub siab tsis paub yuav ua neej nyob, muaj ib tug nws tseem koj thiab nws tseem hlub. Koj tig los cuag nws kiag, cia siab rau nws mus li, nws yuav hlub koj mus ib txhis. Koj lub siab, koj lub ntsws, thiab koj lub neej pub kiag rau nws. Ntiaj teb tsis yuav, kwv tij tsis nyiam, cia Tswv Yexus coj koj lub neej mus li. Ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no mus, cia Tswv Yexus los coj koj mus ib sim. Nws twb yuav los tau pem, tshuav tsis ntev nws yuav los tiag, los ntseeg koj thiaj tau txoj sia. tso lub neej pub kiag rau nws. Ntiaj teb tsis yuav, kwv tij tsis nyiam, cia Tswv Yexus coj koj lub neej mus li. Ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no mus, cia Tswv Yexus los coj koj mus ib sim. Nws twb yuav los tos peb, tsuas tsis ntev nws yuav los tiag, los ntseeg koj thiaj tau txoj sia. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.